Eentje. En Uniek. Sorry. Hey Taya. Boefke. O jee. Wat is er, Senna? Buikpompen. Before. Wacht goed. Of zal ik eerst deze doen? Dat is leuk. Hey, Senna.
Ja, maar dit is er ook. Een beetje weird. Dat is leeg, zeker. En naar je batterij. Awesome. Well, that's a good. It's wat weird. Kom. Tijntje, is het lekker? Zo, lekker in de shampoo. Tijntje. Ja, maar dat begint een deur-tv'ers. Zo. Ik stuur eruit voor.
Here, look. Look.